Oke, guys, kita mau unboxing penerimaan barang dari Shopee yang dikirim pakai J dan T Express. Ini Ya. kalinya kena bahan bapak. Ngomong ya. Tek. Ya, syuting dulu alamatnya yang benar. Sampai bisa dibaca. Supaya jangan sampai andai kata nanti kita mau komplain, bisa komplain. Bisa pengembalian barang. Barang. Oke. Ini lapisan satu. Ini nggak tahu ada berapa lapis. Ya, kita terbuka lapisan. Lapisan berapa itu? Satu ya? Iya, lapisan satu. Oh, nampaknya cuma 2 lapisan ini. Iya, Pelan-pelan, Robek. harus pelan-pelan guys. Harus pelan-pelan, takut kita mati nih. Mana nih? Mana tadi? Dan ini hanya 2 halaman. 2 halaman. 2 lapis 2 saja. lapisan saja. Ini harus dibuka. Oke. Guys, ya ampun, bagus banget. Panjang banget, guys. Oke, guys. Inilah dia. Inilah dia, guys. Ampun, nggak bisa. Coba. Mundur. Mundur. Oke, guys. Oke, coba. Mari kita coba. Oke, guys. Iya. Ya, oke, sudah? Oke, guys. Sudah selesai? Oke. Selesai. Berapa menit? Halo teman-teman, kita dapat kiriman paket. Nah, kita akan unboxing kiriman kita ini dari Lazada. Maka itu kita lihat dulu alamatnya. Selengkap-lengkapnya. Di dalamnya ini ada isinya spray. Maka itu mari kita buka. Sebenarnya saya sih nggak terlalu senang dengan unboxing gitu ya. Tapi karena anak-anak suka dengan unboxing kita yuk. Jadi mari kita buka dan kita lihat kirimannya. Wow, sabar ya. Wow, dadang. Apa nih ya? 1, 2, 3. Wow, ini sepertinya tidak sesuai dengan Perkiraan. yang kita minta. Coba dulu dibuka. Tapi mari kita coba lihat dulu ya. Semoga sesuai dengan yang kita pesan. Tidak sesuai. Oh iya, betul sekali. Doraemon. Wah, Bang Ben. Ini dia kesukaan Abang Ben ini. Kesukaanku. Ini yang diminta Bang Ben ini, Doraemon. Oke. Spraynya lumayan bagus. Ada bahannya halus. lumayan lembut. Wow, ada lagi. Ada Sarung bantal. sarung bantalnya. Sarung bantal dan bantal gulingnya Oh, lengkap guys. Ya. Oke. Terima kasih. Kita sudah unboxing. Ya. Oke. Itu beli Lazada atau Shopee? Ini kita belinya online yaitu pakai Jak Lazada. Oke. Terima kasih teman-teman sudah mengikuti unboxing kami. Dan kita mau mengganti
Pasang sana Bang Ben, samping. Bang Ben, Ben. Nah itu kesukaan siapa ini? Ini Kesukaan siapa? ya? Abang Ben. Hore, mari kita Mari kita pasang. pasang. Semoga saja dia Sebenarnya besok suka. baru kita pasang, tapi ini kita mencoba mau coba dulu karena Abang Ben kesukaan Abang Ben. kesukaan siapa Bang? Abang Ben. Hore. Dia banget suka Mantap. banget sama Doraemon. Karena Abang suka dengan Doraemon. Mari kita pasang. Wow. Wow. Bisa mah. Bagaimana Bang? Suka Bang? Abang Ben. Oke. Oke, sampai jumpa. Sampai jumpa. Ben. Sekian video kita. Dadah, guys.